Hello, tunia viewer ho jouse, hiche video hin ve jouse nabonchauvin kahin lim uve. Tunia hi ipu ipau toh hung kihoulim ding ahin, ipu hi ahile, lhohat tah ahin, athusei doh ho jong ngainom um a um thei, thuman tamtah tah ahin sei ding ho hi, ana ngai tin tunia kahung kihoulim hon ding ahile, request jong ahungin thudoh ding, chin dongin, chin dongin tia thudoh jong ahungin apatna in hin pan hon ing kating tun akipatna nangin phan tin ati dungjui. Keima chungchang thudol hi themkhat gasei leng. Kei hi lekha them jong kahi lou, Bible sim jong kahi lou, lekha jong khat a school jong ana kai lou kahi. Ahanba hi kana lelha poi. Ahin tin, hinkho hiti chun kahin mang mang in ahile, ji le cha kahin nei in, kagenthei dan dan chu, lou ma bei in ka um in, hiti chu neh le chah kana kihol thu in. Ahin, 1975, 76. Hiche vel a chun, Pathen hi kahin kimudoh in. Ahile, Pathen jeng a chun kalung kangai. Jual kap mi kahin, niseh le in le lou don lou a tou khovah vah a lekha kap kana hi. Hiche a chun, penthahna kahin nei le, lekha chu kavet le kakidah tan kaning ahung sut. Hiche a chun kahung hai. Ahile kagel chu taona kakiman in. He pa, nangin neikou vang kahetai, ti hin kana um in. Ahile. Hiche a hin nat phalou tah khat kanei in. Athajung na kahi in, hiche chu kathajung chu ahung nat teng le. Kakilhut ding jongle, kakeng amet uva, olcha eilhutsah. Akham teng le, kakitim ding teng le, ta chu kakhut jong kakeng amet uva, eitimsah. Hita chu na akana hi. Ahile, map ni khat hi. Nilhah houin kai kah hin, kaloinu le kachate chun lhunga an aneuvin. Kei chu tomlang a hin kalum in. Ahile, amaho an neh chu kavet vet hin. Kichat thei lou. Ahile, kachate chun akhut kicham un vahmang gam tauvin. Anu chun kong ahe in, hiti chun lhunga chun akipei chiu chiu in ahile. Kamit ahung mang jel jel in. Ahile, ka in chu achunglang biching hong kamu tapon. Vantil ni ahung kumlha lhon in. Ahile, in kam a hin atu lhon in. Khat chun pipe long lentah khat asaiha bang khun akon in, hiche chu ahin choi in. Khat chu kavetna ahile, molom thei lentah khat ahin choi in. Pipe long choi chu ahung kumlhan kakoma, te kakeng chu aphong in, pipe long chu agol lut in, kamal bul gei in agol lut in, aloidoh le kamal chu aum tapon. Kavet le agu kisuhtona chu atong kengkung jeng. Ahile chuchun molom thei choi a chun ahin hong in molom chu akhut na ladoh in agu tong lai a chun abeh in. Ahile pipe long chu ahin thol asuto kit in aladoh le apet pet chun kakeng chu kadei dei in kahin pei thei in. Langkhat vang chat thei. Langkhat ahin bol kit in, chuin kakhut jet le vei abol in, houbung la chu kana sumil tan, asot behseh tan. Hiche chu nasah uva taona naman diu ahi ati un. Ahita, kei jong amani achedoh phat chun kahung kitahdoh jeng le, anu chu akichatna ajam in. Ana ngol ahitai eiti hin ti. Ka upa aga kouvin, ka upa chu ahung in. I nati ja ong ati. Ima kati lou pi chu. Kanatna hi hung bei ja. Aja te kahung kitahdoh a kanui le tija a hung jam ahi kati. Thip den eidalha ti. Ama nung chun taona chu kamang lhon in. Houbung la chu verse khat kasa lhon, taona kamang lhon. Hichu Pathen in kachunga muthei tah a na atoh ahi. Hijeh hin tuni chan geiya hi keiman Pathen chu mihemte dinga ahetlou hetsah thei, amulou musah thei, ajahlou jahsah thei Pathen ahi. Imacha bolmo aneipoi. Pathen in amanchah chu song jong amangcha thei, thing jong amangcha thei in, mithi jong amangcha thei, mihing jong amangcha thei in, Pathen in adei dei chu amanchah thei ahi ti hi keima tahsanna lenpen tah ahi. Hijeh a chu Christa toh kikhen lou ding, hiche pa hi, houbung mi, Kuki nam miten, hiche pa hi, itup uva, hiche a hi, ichonsoh kei diuvin, temna neocha kanei e. Indoi, Na he pu. Atin le sum tansa lhaphul manjan kitoh hi na. Hiche ho hi doh dinga request hung hi jeh chun na. Apatna hin. Hiche a hin. Khat in ahet hi, khat in jong jat chom a ahet ahin. Het het kibang pon. Hichun leiset chunga hin hetna tam tan. Hichun sum tansa ho kiti ho. Tin le tumpun kiti ho. Hiti ho jong hi i vetna ahile, akimu dan in. Tumpun jong kei atum dol kahi poi ti um talou. Athi a um a ahile hiti chun, amit jat in tumpun i sep uvin. Gollui a i pu i pa teuvin ana bol dan hi ahile. Mi chu athi ni le amasapen in posa atiuvin. Thil le loi athat uvin. Uicha athat un, vohcha athat uvin. Ahin, hiche ho lah a chun, thil kithat pa khu, amasapen tah in, jinkousa aladoh uvin, chuteng le tumsa atiuvin aladoh uvin. Hiti chun tumsa khu aphe, jinkousa jong aphe cheh abol uvin. Hiche tumsa kibol khu ahi a ahile, i pu i pa ten ana bol u hi, insunga chanu kondoh sese chun, ahung kondohna, mipa, minu chu athi teng le, amaho chun tumpun aseh u ahi. Adang in koiman tumpun asep lou ahi. Tulai hin athi ahet nauva le, bonchauvin tumpun isep uvin. Hiche iseh sang u hin, athite ingailut nauva ahile, pon 300 man ichoh sang uvin, icheu hitin 200 chu sum in pe leu hen. A in neite din jong phatchomna hintin, chuteng le i custom u jeh uva jong tum hi atum ding dol aum e tin i pu i pa ten ana sei uvin ahi. Hichun hiche lai chu themkhat kaga hilchet hintin. Chuteng le sum tansa itiu hi, tulai in chomkhat chu sum tansa hi apasal ten ana that jiuvin. Hiche hi dihlou ahi. I pu i pa te seidan a chu mi jubel chunga keiman thu sei ponge, atin, ana nom ji pouve. Hijeh chun ahile, pasal hon sum tansa atha uva ahile, mi sakong sunga aman achanu man atan ding chu gollui chu ana nom le hile ahi. Hijeh chun achanu man asei ding teng le, anikho atep ding teng le, sa atha a, apasal te akou a, nahung hiti diu, ati a, anikho atep peh a, kaman u hijat. Hicheng chu ahi kaman u, ati a, anumei te chun thukhan abol u ahi. Hijeh chun, hiche a keiman katep peh anikho le aphat ho, chuteng le man ho hi. Hiche a hi, ajou jo jo aum a ahile, ju nadon nau silki chu, aki hichan a chu liu ding ahi ajou jo jo, ana tiu ahi. Hijeh chun hiche aliuna diu chu, numeite ajou ta a ahile, numeite chu sil khat na liu ding. Pasal te ajou ta uva ahile, sil khat na liu diu, sum tansa kithat chu ale diu ahi. Hita chu gollui ana che ahi. Hichun tulai hin mi tamtah in pasal ten athat uvin. Hiti chun ana kihou lha jiuvin. Hiche chu gollui in adei lou ahi. Mi ankong a keiman iti thu kasei a man katan dam ana tiu ahi. Hijeh a chu sum tan kiti ahi je. Hijeh chu aman sum jat, man jat asei ding tah jeh a chu ankong abol a akou a, hiche chunga chu asei ahi je. Hiche chu sum tansa kiti ahi je. Hijeh chun kichen lamdol a chun hichan chun gasei leu hen. Ahile, saupi jong sei pou te. Nina kit chu ahi a ahile, indoi hi hoiya hung kon ham ti hi ahe jong itam diu ahi. Ahivangin ahe jong itam diu, ahivanga indoi chu ikhai talou jeh uvin. Hiche hi hou lamkai tamtah in ana sei a ahile, indoi hi hou toh kimahna iti um am tin jong ana sei uve. Ahin tin, eiho, ipu ipa teu chun hoiya ana lah ham hiche indoi hi. Jat sagi kichop pa hi, hoiya ana lah ham. Hiche jat sagi lah a khu, khaopi tho sagi, gopi chengnam huilhung, Chuteng le vomgui. Chuteng le chemcha, vohpi dehkem, kelcha kikihe, kelchal kikihe. Ti hin, hiche chu indoi in ana chop uve. Ahile gollui in indoi a ana kithoi, ana kithoi nau chu ahi teng le. Indoi chu biching a kithe chu alah lah uva, phu asam uva, ju alit khum uva. Kelcha kikihe nasah bangin nahin san. Khaopi tho sagi nasah bangin nahin san. Teng le vomgui pha nasah bangin nahin san, ati uva. Hiche chu damthei thumna ana nei u ahi. Ahile hiche chu hoiya hung kon ham ti ahile. Masang lai chun Hangsing ho lah a phungmin sesu hilouvin. Hangsing ho lah a Ningthip te hi, amin chu Kimchal akiti. Hiche Pu Kimchal hin chanu khat ana nei in. Hiche achanu chu ahung mang tan ahile. Hiche chun anu le apa hin ahol lhon in, akap, akap jeng lhon in ahile. Ajan mang u hin mi khat ahung in. Kap, kap lhon hih in, ibola nakap kap lhon ham, nachanu lhon chu. Keihon, mou dinga kakipui u ahipoi, athipoi e, mou a kakipui u ahi. Naman u jong kahe, kei u Molphei te kahiuve. Hijeh chun mankhuma kahung diu ahi, ana tiuvin. Ahile, ajan chun, hui le go akitho in a in lhon chu apodoh deh deh jeng tan ahile. Kot akisung kam lhon in, alungthip beh lhon in ahile. Kot chu akiloh, akiloh in, ahong ngam lhon pon. Hui le go ahung phat phat chun, amani jong, jingkah tho lhon le, a in vel chu silbon anang jeng e, ana tiuvin, gollui ho chun. Hijeh chun, ache doh doh u chun, Pu Kimchal jah a chun, kot la neihon tapouvin, hijongle, kahung lut thei tapouvin. Jingkah natho teng le, na in lhanga sipi kabong kho nave tan, atin. Ahile jingkah atho tho in, hiche sipi kabong chu agavet le, hiche indoi hi ana um in. Hiche chu nakilah a, nachoi tou ding, nahongcha sum chunga biching kah a, lhungpi hethum chan napa a chu, hiche gopi tula nathet ding ahi, atin. Ahile hiche a chun, Pu Kimchal chu jingkah athon agavet le, hiche chu amu in, aman jong ahin choi in, gopi tul asui jum in, hiche alhungpi bana hethum chan napa a khun athet in, sum chung laitah a. Hiche chun ahile, ama chu ahung dam thei in, ahung hao in, ahile, asing aloi sesen hiche chu ahin kibol u le, ahung dam thei in, ahung hao un, hiche phat na chun, asem uvin, tito tilu a ana jo uvin. Hiche ipu ipa teuvin masanga, hiche indoi um masanga ana hou u chu ahile, hiche a ahou u chu hou li tobang ana um in. Bangtom hou, Pheisam hou, Sikhu hou, Sikon hou, ana tiuvin. Hiti ho chu ana hou uvin. Ahile, hiche ahung kichukoi phat na chu, hiche ho chu ihin lelhah uva, hiche indoi hi ina hou u ahi. Hijeh chun, ivetna ahile, thing ho, song ho, akichop ho sese chu ganhing ho sese jong Pathen khotsoh ahi nai. Ahile hiche hi ipu ipa ten Pathen ihin hou phat nauva, ipaina pau hi kei ginchat dol ahi. Hiche indoi ihin panna pa, ihin paina pau hi, athil chu Pathen thilsem kisuto hijongle, dia, thilha hon eipeh u ahi a chu, thilha thilpeh hi kinit taponte tia hi, ina gel uva hiche indoi hi ina pai u hinte ti chu ginchat umtah ahi. Hijeh chun hiche indoi hi ipiu, japhal man ahi ti chu gollui hon ana sei uvin, hiche hi ina man u ahi. Adoi thu jong chu tamtah umin, hiche ho chu tulai a adoi thu ho chu sei jong angai tapon. Ajeh chu Christian ihi tah jeh uvin. Hijeh chun tulai khangthah hin khantouna jat chom chom inei tah jeh uvin, history sim a jong um tauvin. Hiche history sim ho chun sei le them cheh ding ahin. Eima lekha helou, ipu ipa te chonna, ana kive ve a, ana kimelchih cheh a, ihet ho chu kihin sei ahin. Hijeh chun, u le nao koi hijongleu hen, khosah kholhang jong achonna jat chom, i custom u jong iman dan jat chom cheh ahi in, hiche custom cultural pa hi, imantoh diu vang hi hahsa lheh ahi. Hijongle hichepa hi hahsa lheh jongle alhompipa hi a custom hin force a mi abol lou ahin, hichun hiche alhompipa vang hi imat uva, Kukite cultural custom kiti hi phatecha vang hi hiche ivetna ahile hou toh jong akitoh in ahi, hiche chu iga sei u hintin, chuteng le hiche chu ga chop khel u hitin. Lhaphul manjan iti jiu hi, ipu ipa te hin lhaphul manjan ding teng hile thinglhang lou bol hon jong, lou bu a geh ho jong, hiche lhaphul manjan hung ding teng hile in langa che jiuva, gam a hi koiman hiche lhaphul manjan hi aman lou ahi. Ajeh chu hiche ho hi melhao loi ho hi mi sagi ahiuvin. Aneo pen pa hi amansah phet uva, hiche lhaphul manjan a khu ahin hol uva, thing lei chunga na thusan ahin phet uva, hita chu among mong a thing jong song jong ahe boh uva, hita chu ale long jeng u ahi. Hijeh a hi gollui ho hin hiche khu ana ot jiu ahi. Hijeh chun hiche jong hi melhao loi ho lah a aneo pen pa chu ahol jiu ahi tia khu hiche lhaphul manjan hi ipu ipa ten ana sei u ahi. Hiti chu ahin. Ahile, aban ban in ga sei leu hen. Khat kit chu gal kisom. Tulai in ihet pen u hi, eimi Kuki chaten gal ibol ding teng ule, thingkho le malcha ipu ipa teuvin ana kan beh in, ana tol jiuve, itiuvin. Ahin, British in asat ding uva hin, jampi a hin meeting lentah khat ana bol uvin, gal lamkai ding ana kilheng uvin. Ahile, jampi pa, ama chu jineisa ahin. Ama chu haosa sesen, ama chu ana dei uvin ahile, ama hin, kei kanu le kapa aumin, ipi hile, keima chu kathada poi, hijongle, kanu kapa toh hung thouving kating, kanu kapan pha asah le kapan hih dam, tin ana seiyin. Ahile, anga uvin, anu le apa adoh a ahile, kate kanao, eiu haosa kihi chu. Hiche a chu min nalhen a napan hih dem, atile. Chu hiche chun ahungin, gal lamkai chun ana pangin ahi. Hijeh chun, selchal khat ana that uvin, sachat ana bol uvin, sabah. Hiche chu ana hom uvin, akho akho a haosa ana hom uvin, gal kipan deh tai ti chu, hiche a chu approve ana bol u ahi. Thingkho le malcha akan beh uvin, akho akho a ahin tol uvin, thu akhoh tai, gal kipan deh tai ti chu, thingkho le malcha le sabah chun ajui ahi ti chu, ihet diuva kaga sei ahi. Hiche chu hoiya kona kilah a, ipu ipa teu chun hita chu ana bol u ham tile, sachan kihom, sabah kihom hi, Bible la ana mukha pouvin, chuteng le Pathen hou jong ana hi pouvin, ahile hiche a ana bol pau hi, Samuel sung khu ana ve leu chun, First Samuel bung 11 hitam. Hiche a khu Samuel hin lenga apan ding chu Samuel in Saul hi leng dinga thao ana nu ahin, panglou lai ahin. Ahile galmin, ajat miu ahin lonvuh ding tah phat na khun, ajat mite hi akap jen jun jeng uvin thulhut ahung phet in. Ahile hiche Saul hi loukhoi bongchal toh hung kilhon a, kho hin jon ahin. Ahile mi akap jen jun phat chun, ahi iti hija hita khu mipi khu kap jen jun jeng ahitam atile. Hichun, amahon sottol le hon chun aseipeh uvin. Hiche khopi hi hung kinokhum ding, gal a kithat gam dinga thu hung lhung ahitai atile. Hichun, Saul ahung lunghang jeh in, hiche chu hithei ponte, atin, abongchal to khat chu athat in, sachan abol in, agam agam a ahom in Israel pumpi lah a chun. Ahile, hiche chun Pakai thahat achunga ahung chu in lungngamna ahin pe in, Saul chu hiche a pat na chu Israel mipin leng dinga ahin dei a, lenga hung pang ahi. Hiche jong hi Samuel sunga chu ivetna le, hiche sachan kibol pa hi, gal kisomna a sachan kisem pa hi, hiche a chu Saul chunga konin imudoh thei uve ti chu themkhat iga sei u ahi. Hichun, ipi hitale, eihon, ipu ipan custom ana sem hi, themkhat jong ikhodet jep uva, ivet jep uva. Ajeh chu, Kou toh Bible toh kitoh ahi jeh a chu. Hiche a hi themkhat beh i jui diuva, mipite u le nao cheng temna neocha kahin nei ahi e. Tuhin na, ipi jong hi an ngol a ni li ham, ni nga ham atao thu jong kaja uvin na. Ipi jeh a, chan gei a hi, pan ala a, ipi a dinga tao ham na. Taona thulang neokhat ana ngai ute. Hiche tua taona thulang dol hi ahile, hiche kaloinu hi, ama hi, miching jong ahipon, lekha them jong ahipon. Ahin, ama hi mi vet dingin, ama hi seiphatna ahipon, ama hi alungnatna aum tengle, Pathen tilouva chu angahna ding aumpoi tia kingam lou mi khat hi ahi. Hijeh chun tuchung iboina chung uva hin, Milong ahin, Kuki ahin, hiche laiya mi hijat akiman in, hiche laiya mi hijat akiman in, hiche laiya mi akithat e ti ajah phet hin. Ahi atile, kikaptona jong hilou, chuteng le kinahna jong hilou, hiche chungchanga khohet phalou nunao chapang kiman a genthei tah a hitia kibol ahitam ti chu aman Pathen kadoh ding ahi ti hi ahung kingam lheh in. Ni li an angol in tui jong don lou, an jong ne lou, hiti chun taona amang, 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 mang jeng in. Ahile, hiche chu, ani li channa hin, ama hin, ipi hile, thil chu tua pat in hiti ho athu ala ol ol in hung kicheh tante, ti hi, kalungsunga ahung um in, hichun, ni li chan ni, ni nga chan ni ahi, hiche taona akiman a, phatah taona aman a hiche ahi, an ne hi. Hiche chu aman, Pathen hin mihemte angailutna hi, hiche chu themkhat ga kisei hin lang le. Bible thu a, hiche a Mordecai le Haman thu khu iga sei a le. Mordecai khu Juda mi ahin, Haman khu ahile, lengpan atun pentah ama noidou tah a akoipa Haman chu ahi. Ahile hiche Haman khun lip deh deh jeh in, avale achele tengle lengpa kotkha bula miho chun akhurum uva, anga bohkhup uva, chibai aboh uva, hitia chu abol u ahin. Hiche Mordecai Juda mipa hin, sa jong salam lou, ve jong ve lou, hitia chu aum le, atom behseh jeng in, ama suhmangna ding chu ahin ngaito tan ahile. Ama suhmangna ding chun hichepa khu akitha toh tokah sin, keima leng inpi a nomsan um thei ponge atin. Hiti chun ama thana ding thu chu ahin gongin, lungthim tamtah ahin gongin, hiche Mordecai khu kikhailih masapen in, chuteng le Juda pumpi hi kisumang hen ti chu ama lunggel lhah ahi. Ahile hiche a chu Haman hin Mordecai thana ding chu thingpel tong sagi sangin abolin atungin, jing nikho khu le khailih ding ahitah le, tuni bang hin lengpa koma achen, Mordecai khailihna ding thu chu aga seigot ahin. Achen ahile, hiche jan chun lengpa hi imu mo helin aumtan. Ahile, a imut thei le hel phet in, asop tol le ho jah a chun, i kati ham ka imut thei poi. Suhmil theilou lekhabu kijihna chu he gala tem uvin atile, agala ule, hin sim uvin atile, ahin sim ule, hiche Juda mipa Mordecai hin lengpa suse dinga ana kigo nu kiso teni hin sambu a pang lhon ahi. Amani chun lengpa chunga khotlha a tha ding ana ti lhon ahin, hiche chu Mordecai hin ahet phetna, guhthim a, Esther jah a chu asei a, lengpa hi kihong pha hin, nu kiso teni khun suhmang ding ago lhon e, ti thu aga thot le, hiche a ahin khol u le, atah ahi phetna, hiche teni chu thinga akhailih u ahitai. Ahile, hiche chu lengpa hin, hiche ahin mudoh phet chun, ahile, hichepa chu ipi kibolpeh kha tam kipa man te. Ama hi imacha kibolpeh poi athi phet nungin, lengpan. Ahile, tua hi leng inpi a koi um am, atile, Haman chu Mordecai khailihna ding thu a chu hunga lengpa mangkona chu vahle le ahin. Chuphat chun, Soptol le ho chun aga vet nu le. Tua leng inpi mang kona khun, haman avah le le, ti le ga kou un, ati le, ahin kou le, ahung vah lut in. Chuphat chun lengpa hin. Ahile, lengpa lungtoh le, lengpa achunga akipana mipa chu ipi kibolpeh le pha ham, seiyin, ati le. Haman akingaito in, lengpa lungtoh ding le ama lungdei lam bol ding chu agel le agel mo hin, kei tailou adang umpon ati. Chuphat chun, lengpa, hitobang mipa chu hitin kibol le kati. Lengpan alallukhuh chu khuhpeh hen lang. Lengpa touna ji sakol chu gakai hen lang, leng inpi a natong khat in. Achunga tousah hen lang, lallukhuh chu khuhpeh hen lang, sangkhol chu lo pe sana ki opeh hen lang, chuteng le phatah in jen hen lang, chuteng le sakol chu aman kai hen lang. Hichepa hi lengpa lungtoh pa ahin, mi jousen chibai boh un lang, a-anga kun un tin sanpeh hen, khopi sunga kai hen, ati le. Ahile, hiche chu aphatna ahile. Man gangtah in chen lang sakol khu kakai doh. Nasei chu cheng khat chang fel louvin, kelkot bula toupa Mordecai ho kakou hen lang jem in, ati ta. Hichun athat dinga gopa chu ama jem in apang tan. Hichun hiti ho tobang Pathen panna hi achen achan sei hih jongleu hen. Pathen chun mihem lah a na atoh ding teng le jan khat kah a mihem lung akhel thei e ti chu hiche lengpa lungsunga kon hin phatah in jong Bible a kon in imu thei un. Hichun tun jong inampi sung uva itobang government toh pangkhom hen lang itobang bol jongleu, Pathen in hihen ati a, eihon Pathen lung ito teng ule, Pathen a ikingai teng ule, mitphet kah louva chu hung kikhel thei ahi ti chu, kanam chanpi mite hon i Christian hinauva hiche hi ituhdet uva, ilungthim pumpiu le thaneina pumpiu chu Pathen a ingah uva, itao uva ahile, hitobang hi soh thei ahi ti chu, Pathen chu kikhel lou ahin, hijeh chun kikhel lou Pathen ahi jeh chun, eiho chunga jong akikhel deh poi. Saul lenga anatohna ho, chuteng le Samuel a anatohna ho, Abraham a anatohna ho, hichepa Pathen chu tuni geiya i Pathen u ahin. Hia chu Jacob Pathen, Isaac Pathen ina tiu ahiye. Hichepa Pathen chu tuni geiya ilah uva um ahin, ama henga chu lunglut tah a ikhotna isan uva, ilungthim u ama a ipeh uva, itao uva ahile, hiche chu lungmo ahipoi ti hi kanam mite jah a kasei nompi pen tah ahi. Hijeh chun Pathen a lungdih tah in kipeu hitin, dihtah in lamjot u hite ti chu, neocha khat na, chomcha khat na iga kihou u hitante. Dol in. Bible them hon eina hil u chu BC aumin, AD aumin. BC hi ahile chunglanga kona hung kisuhsim ahin. AD ahi tengle noilanga kona kitousim ahin. Hiche chu ahile BC kiti hi ahile Pathen in leiset chung malchal a ana poh. Hiche Abraham khang ti dan. Hitobang laiya chu Pathen hi mihem lah a akilah tengle hahsatah a meikong a ana kilah a, gillen a ana kilah a, huipi a ana kilah a. Hitobang a chu Pathen hi mihem lah a ana kilah ji ahi. Hijeh chun, Mosi jong chu meikong a kilah a akou ahi. Hijeh chun, huipi le gopi a ahung. Sinai a thusom ala a vang chu, a Sinai lhang pumpi meijin kah a. Hiche lah a chu Pathen kilah ahin. Meilom a toh akilah ahin. Hichu Pathen kilahna chu hahsatah ahin. Ahile, hiche chu ahung kichai a, AD. AD ahung hi phet hin, Calvary a ahung kilah masapen in. Calvary a ahung thi in, hiche BC a thil kibol jouse chu abonchan ahin khel soh kei in. Ahile, hiche chu lungsetna khang ahung kiti in. Hiche lungsetna khang pa hi Jesu Christa hin, leiset chunga chomkhat ana mang in, kum 40 tobang ana mang in. Hiche a hin Pakai Jesun, khonunga hung lhung ding thu ana sei soh kei in. Pharisee ho ahin, houlamkai ho ahin, Saddukai ho ahin, hiti chun tamtah in ama jong chu ana dong uvin, aman jong thulem a ana sei ji le, amahon atahsan thei pon, ahedoh thei pon. Ahin, hiche a hin, asei ji ho hin, anung ana jui uvin, asei sei ana ngai uvin. Hijongle, amaho chu thahatna imacha anei pouve. Hijeh chun Pakai Jesu hin, tila chu, hiche khang masanga chu, ana sei dan a, Samuel khu ve leu hen, ihet diu ahi. Samuel a khu, Samuel khu Pathen in ana manchah ahin, leng ho dinga, mipi dinga ana manchah ahin. Saul leng jong hi, Samuel khun thao anu a cha Saul leng chu thao anu a leng a ana pang ahi. Ahile, hiche Samuel khu athi phet in, Thikholkhul a aum tan. Thikholkhul noi lang ahi ti approve hi Samuel a khun akimu chen e. Ipi jeh inem tile, Saul leng alung adon phet in, gaotheng ho ahin hol tan ahile. Hiche Saul leng gamsunga chu gaotheng koimacha umlou ahitan. Ahile numei khat hi agamu uvin. Amanu chu ahile Pathen themgao ahi ti chu aheuvin. Ahung kit uvin, Saul leng chu aseipeh ule. Saul in avon jouse asut lhan. Civil von in akivon in, ama, asoptolpa toh akipuiyin. Hiche gaotheng nu koma chun ache lhon. Ahipoi, kalung adong tai. Hijeh chun gaovin lang themgao ho neikou peh in. Themgao ho koi pen em. Themgao lah a Samuel neikou peh in, atile. Amanu chu ahung gaovin ahile. Chuvang hi Saul leng jah a ana seidoh poupou ahile. Saul leng in keima eitha ding ahi, atile. Saul leng chun kathasah lele hi. Chuta thi ding mong mong hijongle kei joh eithat nante. Ti gei khun asei, chanu chu agao ahi. Agaovin ahile Samuel khu ahung doh in. Ahile, agaonu chu ahung peng jah jeng. Saul leng chun avetna ahile, Samuel chu akhamul ima, anemul ima bah chei chui in ahung doh in. Ahile, ache in anga bohkhup in, chibai aboh in. Kathi ding tai, keiman Pakai maicham ijat kabol vangin Pakai in la eidonbut tapon. I kati ding hitam, ati. Hichea Samuel in adonbutna pen. Ipi bola nahin koutou khoh khoh ham, atile. Aumna chu noi lang ahi ti approve ahi. Hichun nangman kasei nangai pon, keima toh ilenkhom laiya, hiti hitin Pakai maicham bol in katile nadon pon, ahile tua chu ibola nahin koutou khoh khoh ham. Ven, tuban ni thum jou tengle, nang toh, nachapa toh, kei toh, thikholkhul a ilenkhom diu ahitai. Nagalmite chu naneh jou lou ding ahitai tin, aseipeh in adalha tan. Hiche chu, iga vetna ahile, thikholkhul kiti chu noi lang ahi ti ahi. Hijeh chun, Pakai Jesu Christa cross a ahung kikhetbeh khun, hiche akhetbeh masang u chun, Bible them hon asei uva ahile. Tonsot da mun jong umlou. Tonsot hinna jong umlou. Atum tuma chu kikoi lou. Thikholkhul chabi jong kihong lou. Hiti chu ana um. Ahile Pakai Jesun leiset chunga chonset gal ahin jona pa khu ahile. Akhut jet lang ahin khetbeh ule. Tonsot hinna kot ahongin, akikhen hongin, veilang ahin khetbeh ule, tonsot da mun kot ahongin, akengto thingkil a ahin kilbeh ule, thikholkhul avo hong e, ti chu ahi. Thikholkhul avo hongin, ni thum le jan thum alut chun, ama hi thikholkhul a, mithi ho lah a chu, lhagao thu ni thum le jan thum hi asei e tin jong, asei uvin ahi. Hichu vetna a le tahsan um tah ahi. Hia chu, thutanna a khu, ivetna ahile. Hiche lhagao thu hi koimacha ahelou umlou ahi. Athisa hon jong ahet, ahing nalai hon jong ahet. Hiche ti, vannoi mite themmona pipen tah ahung hi ding ahi. Thupi tanna a hiche chu hung kisei ding ahi ti jong hin ana kisei ahi. Hijeh chun, houbung mi, khosung mi u le nao, Kuki chaten, iga het diuva kadei pen tah. I Pathen u hi itobang ham. I Pathen u hi itobang bol thei ham. Chemjam masanga kona huhdoh thei. Meichang masanga kona huhdoh thei Pathen inei u hi. Hamphat umtah ahi. Pathen in phatthei eiboh cheh tauhen. Hijeh chun, i Pathen hou hi, ilung u khel uva, ipi chu, Pathen hou ham ti hi. Tulai in, Pathen dihtah hou sangin, vannoi leiset nopsahna ho joh hi i ngaicha tauvin. Chuteng le, numei pasal kichen chungchang a jong, i custom a paimang del uvin. Hiche hi thil dihlou tah khat na, i nam u chesetna tah khat jong hi ahi e. Hichun milim hote, thing le song hote, chonna tamtah i la tauvin. Hijeh a hi Saul leng, Nebuchadnezzar leng ho mangthahna jong chu numei jeh ahi. Ajite milim hou ho, jite akichenpi ding hi Pathen in ana jah nom lou ahin, ahivangin amahon ana kichenpi uvin ahile, adoi u ahin kipoh uvin, hiche adoi ho in sahna ding chun alengpau, ajipau chu angeh u le, doi in tamtah ana bol in, chuin ama themgao ho apaimang in, doi ho joh ana hugam tan ahile, hiche leng ho jong chu kipaimang ahi. Hijeh chun Samson jong cheptan lou ho toh akichen ding chu ajah nom lou ahin, ahivangin, cheptan ho toh phu alah theina dingin, cheptan lou ho ahin kichenpi in ahile, hiche a kon chun Pathen in hatna apeh pa chu cheptan lou numei ho koma ahin phongdoh tan ahile, hiche a kon chun Samson jong amitchang ana kikaldoh in, hiti chun genthei tah in ana hing in, ahivangin Pathen in mi asem, mi a asem ahi chun ahung kisih in athi ding kon in, mangangtah in thahat chu ahin pe in ahile, eltolna a abolnau, chena ahen uva, chapang hon kichepna tenga asut uva, angat lamlam in aga otdoh uva, anung ngat lamlam tenga asut uva, hitia chu amitchang la satul a adeh jo nau tan. Hiche chu Pathen henga ahung tauvin, ka Pathen, nang engkalnan hitin ana um jongle, ka tahsa chunga na thilsem lah lah a tahsa mitvah neipeh, hiche adeh jo nau phu beh neilahsah in, atin. Ahung tauvin ahile, hiche chun apetpet in Pathen in thahat chu ahin pe. Hiche nam mite jong chu tamtah athi uvin, ama jong athi lo tan. Hitabanga chu tulai a hi Pathen hi ading banga ihou lou tengle, Pathen gotna hi akichang nom e ti hi ihet uva, Pathen hi dih le dan tah a ihou uva, ama lunglhaina dol chu ipi ham ti hi ihol uva, chonna hi hinlang, seina hi hinlang, tohna hi jongle, hiti hoi Pathen lungdei lama ikimanchah diu ahi ti ahi, chomcha kahin sei ahi je. Kukite ihung kiti lonau hi ipi ham, tengle Thadou hi ipi ham ti chu themcha khat gasei leng, Thadou kiti hi ipau min ahi, min ahi. Hijeh chun Haokip, Kipgen, Chongloi, Hangsing, hiti ho Thadou soh ahiuve. Ipau chu eihung uva chu Thadou ana hi. Hijeh a chu hiche chu ipau min ahi. Chuteng le Anglo Kuki Val hung kiti hi hoiya hung kipan ham itile, inam pumpi diuva kaigomna a, hiche hi British ten ina dou uva chu, hiche a Kukite ana ti a, hiche a Anglo Kuki Val eina koipeh u ahi. Hiche hin vannoiya hi adihtah a chu ipau min chu eihon ikihet diu ahin, vannoi hetthei ahipon. Vannoi in eikou teng u jongle nampi min a bou eikou diu ahi. Hijeh a hiche hi Kuki kiti hi nampi a kikouna ahi ti hi ihet diuvin jong chomcha kaga sei nom in. Chuteng le i custom uva Sapang kiti ho, Sabah kiti ho, teng le Sasa kiti ho hi iti dol a che ham tia le, achena dol che um ahi. Sabah kiti hi ahile kihahselna, kabol louva ahile, hiche sa kithat bangin eikithat hen, tia khu ipu ipa ten Sabah ana neh uva, chua khu ana kihan lho ji ahi. Ateng le Sapang ahung kiti teng le, hiche Sapang khu gollui in hiche Sapang ana bol u. Akin kibol pa hetoh ding le athu kisei ho melsih ding. Hiche chu sakhi. Hiche a sakhi a pang thei ding ho chu Hiche sapang a kona pansah u ahi. Ahile, thumel chih ding kiti, thu a guituh ding kiti ho chu, gollui in, neh jeh a um in, toh jeh a um in, sei jeh a um e, atiu khu, ipi aseina ho. Neh jeh akiti teng le, apa thilou laiya sapang neh. Chong khu neh jeh khat na ana sei. Chuteng le toh jeh, tile upa toh ding naopan atoh khu toh jeh a ana sei. Ateng le athumna chu sei jeh akiti teng le, haosa sei ding le upa sei ding naopan asei. Hiche khu, hiche ho khu ajeh e, ana tiu ahi. Hijeh a chu gollui in ajeh ati ho hi, eihon jong themkhat ikhodat jep uva, ivet jep diuvin jong kadei in ahi. Hijeh chun sasa akiti teng le, hiche sasa a khu haosapu le a inneite bepu chun phatah a amaho chu atohpi ding. Gamkon langa bebulpa le tuchabul. Innei langa bebulpa bana bechapa le tuchabulpa. Amaho chu atousah uva. Silkeh a ju asun uva. Hiche sasa chu akoipeh uva. Hiche hi naneh jou louva ahile, kathusei hi najo lou ding. Naneh jou ding ahi. Atiuva, anikho aphat atep uva, hiche hi numei ten abol ahi. Anikho aphat atep uva, hiche ni le nahung diu, manlam kai sil hijat nahin kai diu, kei ju sil hijat, sil sagi, sil 10, kaman uvin, dahpi dahbu khichong khichang kaman uve. Hijeh chun hiche chu nahin kingaito uva nahung diu. Atiuva, hiche chu anikho atep uva. Hiche hin sumo penpen hi. Tua naju don nau sil aki, hichan a hi liu ding ahi. Atiuva, thukhan abol u ahi. Hijeh chun numeite ahung jou tauva ahile. Naju don nau sil ki hi, hichan a chu, aki hichan a chu liu diu, sakong kisei lou ding. Pasalte ajou tauva ahile. Sil naju don nau aki hichan a chu naliu diu, ankong nale diu. Atiu ahi. Hiche chu ahi, thukha sumtan sa kiti chu. Ahile, silkhao sumkhao sattan kiti khu, itobang chu sumkhao silkhao sattan ham, tile. Athu kitep ta, anikho jong kitep ta. Ahile, numeinu ham khat chu, pasal khat in ana puimang jeng tale. Hiche chu sumkhao silkhao sattan kiti ahi. Hijeh a chu sil khat na liu teitei ding ti ahi. Hichu sumkhao silkhao sattan kiti ahi. Hiti ho hi, acheng ho hi ihet chet louva ahile, kasom jong hi init thei pon. Ipu ipa te athi teng le, amasapen a uicha athao khu, ipi jeh a uicha athao ham tile. Hichu khu, Manmasin chung gam a kona uicha ana kipui lha ahi, ati. Hichu khat ahin, chuteng le, hiche apupa chu atha teng ule, napupa toh nakilhon ding. Ama nahon ding, anung nadal ding, ati. Akosa a kithat sese sil la loi hijongle, napu nung nung najui diu, lam lem a nache lou diu, lamsah lamlhang a napot lou diu, napu nung nung najui diu. Hita chu athulhah cheh uva athao ahi. Hia chu, hiti ho hi phatah a ivetna ahile, jui lou thei, hou toh kikalna jong ima um ponte ti kaginchat e. Hijeh chun, man le mol ho thu hin lang, i custom uva, lung kilihna ban kilihna ho hijongle, hiti ho jong hin, Bible danbu khu ana ve leu chun, chua khun kimudoh soh kei thei e ti chu, u le nao, ahecheng, ajacheng koma kaga sei hi. Tua hung kisei chu ahile, kei chun kathem e, kaching e kati ahipoi. Hijongle kalungsunga um khat, tehse khat ti ding a jachat um ahin, ahivang kakum hi 80 lang aval tan. Hichun Pathen hou masanga chu hinkho kana man ho le tua hinkho man ho kasep kah ahile, lei le van banga ahitai. Hichun kalung jong adongin, chuteng le kavet le, khantouna lamdol a kavet le, khantouna chihna, vannoi chihna lamdol a kavet jongle, kakipana khat aume. Hintin la, kapohnatna khat ahi. Ichihna pa hi, Pathen lenggam a dinga full a imanchah theilou pa hi, hiche pa hi kapohnat in. Hia chu, hiche chu, tuna, Hiche video a hi ka nam mite jah a houlimna neocha kahin nei ahin. Hiche a ngai jousen, thu kisei ho hi eima ho ding le nam le jat dinga aphachom cheng chu phatecha in kilah u hitin, seikhel, gelkhel, tohkhel aum le, Pa Pathen le ka nam mite koma ngaidam kathum e, kati e. Introducing the Kuki War Heroes of 1994.